Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Kuv zoo siab tau tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg. Kuv yuav hais ib txog neej neeg muaj lub npe hais tias chim thiab tu siab rau kuv tus kheej xwb. Es thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ho soj qab taug lw los mus nrog kuv mloog zaj ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb nws yuav zoo li cas. Xws li zaj ntawm no nws hais tias, nyob rau thaum xyoo 2011, kuv yeej yog kuv niam thiab kuv txiv lawv tus me ntxhais tiav hluas nkauj lawm. Lub sij hawm ntawd kuv twb kawm ntawv txog rau hoob mos rau lawm. Tiam sis muaj ib hnub kuv mus rau tom kiab khw los yog mus ncig tab laj, kuv thiaj tau mus ntsib kuv tus txiv. Thaum kuv tus txiv pom kuv, nws thiaj li txav zog los mus noog kuv hais tias, thov txim ntau os tus muam, es koj puas tau muaj txiv? Kuv txawm teb rau nws hais tias kuv tsis tau muaj. Yog li ntawd nws thiaj hais rau kuv tias zoo siab kawg li uas koj tsis tau muaj txiv. Zoo nkaus li kuv nyiag nyiam koj lawm sub. Kuv txawm hais rau nws tias, nyuam qhuav sib ntsib xwb es koj txawm sis tso dag li ko puas yuav muaj tseeb os? Ntshe koj lam ci pob zeb rau kuv zov xwb os. Nws txawm hais rau kuv hais tias kuv yeej nyiam koj tiag tiag, koj puas kam muab koj tus npawb xov tooj rau kuv? Kuv thiaj li hais rau nws tias niag npawb xov tooj xwb ces muab los yeej tau kawg tsis ua li cas. Thaum ntawd kuv txawm muab tus npawb xov tooj rau nws tag, kuv thiaj hais rau nws tias zoo yam li kuv kuj maj me ntsis thiab ces ntshe kuv yuav tau los mus tsev lawm, es cia mam li sib ntsib rau lwm zaug. Nws thiaj hais rau kuv hais tias ua li ntawd nws los kuj maj thiab. Yog li no, thaum kuv los txog rau tom tsev kiag xwb nws twb hu xov tooj tuaj rau kuv lawm. Thaum kuv mus teb kuv lub xov tooj, muaj tus npawb xov tooj txawv txawv, kuv thiaj li teb ua li cas yog nws. Nws txawm hais rau kuv hais tias kuv yog tus puag ta noog koj tus xov tooj tiag. Koj puas xav li cas yog hais tias wb sib tham ua nkauj nraug? Kuv txawm teb rau nws hais tias yeej kam kawg, lo lus ntawm ko kuv yeej xav hnov koj hais thiab. Lub sij hawm ntawd kuv txawm ua niag muaj plhus ntsuav li ntawd rau nws, vim rau qhov kuv yeej xav tias xyov puas yuav muaj txoj hmoo tau mus ua lub neej nyob ua ke thiab, es lam tso dag hais kom sib phim. Tab sis kuv tus txiv ntawm no, nws twb kawm tag los ua hauj lwm lawm, ces nws yeej muaj hnub nyoog lawm thiab, nws lub hnub nyoog twb yog li ntawm 30 xyoo nyov lawm. Hais txog ntawm kuv ces kuv tab tom yog 18 xyoo. Yog li ntawd, kuv thiab kuv tus txiv wb thiaj li sib tham ob peb los sib tso dag li ntawd tso tseg. Dhau plaws los tau ob peb hnub tom qab ua rau nws hu rau kuv heev heev tas zaj tas zog. Lub sij hawm ib tag hmo los nws yeej tseem hu tuaj rau kuv. Yuav noj tshais los nws yeej hu noog kuv hais tias puas tau noj tshais. Kuv kuj teb rau nws hais tias tsis tau noj, muaj tej zaug kuv yeej teb hais tias noj tag lawm. Tsis hais tav su tsaus ntuj los nws yeej puav leej noog ib yam nkaus li. Ua rau kuv tsis nco qab hlias xwb, nws txoj kev zoo, txoj kev hais lus zoo twb tuaj ntxias tau kuv nplooj siab qaug quas rau nws thaum twg lawm. Kuv twb pib nco nws, kuv twb pib nyiam nws lawm. Nyob rau txhua txhua hmo, kuv tus hluas nraug los yog tus txiv ntawm no nws yeej tuaj mus nrog kuv nyob. Muaj tej qho viaj npab los yog xib fwb muab npus fwm hav tos hoo hias tuaj, kuv ua tsis tau los nws yeej tuaj mus pab ua rau kuv ib yam nkaus. Yog li no thiaj li ua rau kuv ncawg nws. Nws yog ib tug neeg yeej tsis nco qab txaj muag thiab tsis nco qab cais leej twg. Txawm hais tias nws tuaj txog hauv vaj hauv tsev kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob los nws yeej hais lus luag ntxhi rau lawv thiab, thiaj li ua rau kuv ntseeg nws. Dhau ntawd los tau kiag li ob lub hlis kiag xwb, kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias nws xav yuav kuv es kuv puas kam. Thaum no yus los yeej nyiam nws lawm thiab yus yeej txaus siab rau nws lawm ces Zoo yam li nws yeej yog tus neeg uas yus ib txwm yeej ho muab nyiam tshaj yus cov hluas nraug uas yus tau ntsib dhau los thiab. Yog li ntawd thaum no kuv thiaj teb rau nws hais tias kuv yeej kam kawg tab sis kuv ntshai tsam lwm hnub es nws tsis xav hlub kuv mus kom kawg xwb. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias nws yuav tsum hlub kuv xwb. Yog hais tias kuv yuav nws lawm kuv puas khuv xim kuv txoj kev kawm ntawv? Kuv hais rau nws hais tias kuv yeej khuv xim kawg. Kuv txoj kev kawm ntawv yog ib qho yuav coj kuv mus rau lub neej vam meej tom ntej, vim hais tias peb nyob rau toj siab ces yeej txom nyem. Kuv yeej xav kom kuv tau mus kawm ntawv tab sis li cas los nws yog tus neeg kuv hlub lawm ces kuv txiav txim siab muab kuv txoj kev kawm tso pov tseg. Tab sis thov kom nws yuav tsum hlub kuv mus kom kawg, ces tej zaum kuv yuav tsis nco qab txog kuv txoj kev kawm lawm thiab. Nws txawm hais rau kuv hais tias zoo nkauj tag npaum koj, leej twg tau yog tsis hlub thiab ces tus neeg ntawd tsis tas ua neeg nyob lawm yuav zoo dua. Yog li no, wb thiaj sib tham li ntawd ces nws txawm tuaj tos kuv mus nrog nws nyob lawm. Los yeej tsis paub txog hais tias mus ua lub neej es nyuaj siab npaum cas, kuv cia li raws nws mus raws li cov lus wb muab tham cia lawm thiab. Thaum wb mus txog rau tom lawv tsev, lawv kuj nyob ib lub nyuag zos deb tsis heev rau ntawm peb no, yog mus tsheb mos taus mus kwv yees li ntawm 2 xuab moos xwb kuj txog lawm thiab. Yog li no, nws thiaj li thauj kuv mus txog rau tom lawv tsev. Lub sij hawm ntawd yog nyuam qhuav noj hmo tag nrho, cov neeg tej tug uas lawv noj hmo ntxov ces lawv twb ho pw lawm, tiam sis cov ho noj hmo lig ces tej zaum tab tom noj hmo thiab xwb. Thaum wb mus txog, nws niam nws txiv lawv muab wb lwm qaib tag, lawv thiaj tso ob tug kwv tij tuaj mus fij xov rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej chim kawg nkaus vim hais tias kuv tsis rau siab kawm ntawv. Txhua txhua yam lawv ua txhawm rau kuv thiab lawv yeej hlub kuv heev li, vim lawv cia siab hais tias kuv yuav tsum kawm kom tau los ua ib qho nyuag hauj lwm dog dig kom muaj nyiaj hlub nyiaj hli noj li luag tej. Yog li ntawd peb hnub txwm nkaus uas peb tag kis peb hu plig tag, ces kuv tus txiv peb txawm tuaj mus xaus tshoob xaus kos rau kuv niam lawv. Thaum peb tuaj mus noj tshoob, kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj tsis paub txog txoj kev ua nyab os, txoj kev ua nyab lwj lwj siab tag ib sim neej nawb mog. Koj maj maj, koj tsis rau siab kawm ntawv, kuv txhawj rwg tsam muaj ib hnub twg lawv tsis xav hlub koj, koj mus yug ib ob tug me nyuam rau lawv xwb ces peb poj niam laus sai sai thaum no koj zoo li niag dab khaub hlab lawm xwb es lawv ho yuav mus tham mus yuav tus tshiab, es ntshe koj lub neej nyuaj nyuaj siab. Kuv lub siab, kuv yeej xav twj ywm tias nws yeej hlub kuv npaum li ntawd lawm, yuav tsis muaj hnub yuav ua li ntawd, tab sis kuv lub ncauj lam teb rau kuv niam hais tias, tsis paub li os kuv niam, txawm li cas los kuv twb mus lawm ces ntshe yuav tsis zoo li qub lawm os. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, li cas los xij peem koj twb mus lawm ces kav tsij ua ib tug neeg zoo, es seb lwm hnub puas dim txoj kev nyuaj siab xwb os. Peb ua tshoob tsuag tsuag tag nrho rov qab los mus tsev. Thaum ntawd wb los ua lub neej, wb kuj sib sib hlub. Nws yeej hlub kuv kawg nkaus li, tsis tseev kuv nrug nws rau qhov twg, txawm yog muaj noj muaj haus rau tim tej kwv tij los nws yeej coj kom tau kuv nrog nws mus. Wb mus rau qhov twg wb sib tuav tes rawv. Tsis tag li no, nws hlub hlub kuv. Wb mus nyob tau ob lub hlis txwm nkaus xwb, kuv txawm cia li suab ib qho me nyuam lawm. Kuv cia li yog ib tug neeg muaj me nyuam zoo zoo kawg li thiab. Thaum kuv muaj me nyuam, nws yeej hlub kuv kawg nkaus. Kuv nqhis yam twg yog kuv nroo rau nws hnov, ces nws yeej muaj peev xwm yuav mus nrhiav kom tau rau kuv noj. Yog li ntawd, dhau los rau tom qab no, kwv yees li lub sij hawm kuv ho los so kiag, los kuv kuj los so tau ib tug me tub ntxim ntxim hlub kawg nkaus, ua rau nws haj yam hlub kuv, nws haj yam ua zoo pub rau kuv. Nws mus ua hauj lwm Twb tsis tau txog caij los los nws twb thov huam nab lawv, es nws twb xub los ua ntej yuav los npaj su rau kuv noj, tsam nyob tsam ces kuv ho tshaib tshaib plab. Nws txoj kev hlub kuv, nws ua zoo rau kuv tshaj plaws, kuv lub ncauj tsis hais, kuv yeej xav twj ywm hais tias tiam no ces ntshe kuv muaj hmoo tshaj plaws lawm, ua tau tej tug txiv hlub yus tag npaum li no. Kuv twb tsis nco ras txog tsam muaj ib hnub twg kuv yuav los kua muag li. Kuv tus txiv ntawm no, nws thiaj li hlub kuv, wb ua lub neej tsis ntev xwb wb twb ua lub neej los tau li plaub lub xyoos lawm. Tom qab kuv yug kuv tus me nyuam tub ntawm no tag, kuv kuj kem mus li ntawm peb lub xyoos nyob plaub lub xyoos no, kuv thiaj mam li muaj kuv tus me ntxhais tom qab no. Thaum kuv ho muaj kuv tus me ntxhais tom qab no los nws kuj yeej tseem hlub kuv zoo li qub, wb yeej sib hlub. Tab sis thaum kuv los mus yug kiag tau kuv tus me ntxhais lawm, ces nws txawm pib ua siab phem, pib zais siab, ua dab tsi los tsis qhia rau kuv. Yog kuv tsis hais ces zoo, kuv ib nyuag hais ces nws cia li caij tsheb mos taus lees ceev tawm mus lawm xwb, kuv hais tsis tau nws. Muaj ib hnub, muaj ib tug muam txawm nrog lawv ua hauj lwm ua ke, nws thiaj hais rau kuv hais tias, Tis nyab, koj yuav tau hais tij laug zoo nkaus li tij laug nyiam ib tug ntxhais nrog tij laug lawv ua hauj lwm ua ke lawm. Peb sawv daws cov neeg ua hauj lwm tus twg ntsia los yeej hais tias yog tsis yog hluas nkauj hluas nraug sib tham ces yeej tsis coj li ntawd. Es koj yuav tau hais na, tsam tij laug neb lub neej ho puas. Thaum kuv hnov peb niag muam no hais li ntawd, kuv kuj mob mob siab, tab sis kuv kuj tseem tsis tau ntseeg hais tias ua li puas muaj tseeb los tsis muaj. Yog li ntawd no, ib tsam nws los txog kuv thiaj li nug nws hais tias, kuv hnov zej zog hais zom zaws hais tias nws nyiam ib tug hluas nkauj nrog lawv ua hauj lwm, ua li puas muaj tseeb. Nws txawm hais rau kuv hais tias tus twg yog tus noog thiab hais qhia rau koj, sim qhia kom tau tus ntawd los rau kuv sob. Kuv yuav mus qhuab qhia nws sob, cas nws yuav yog ib tug neeg es tsis ua rau nws lub neej kom kaj siab ho nws yuav mus cuam tshuam txog luag lwm tus lub neej tag npaum li ntawd. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, me koj txiv, yog yus tsis tau ua ces tsis tas yuav ua heev tag npaum koj. Yog yus ho ua lawm ces yus cia li lees zoo zoo xwb, es kuv thiaj tsis cem thiaj tsis tu siab rau koj me koj txiv. Wb sib yuav los tau npaum no lub xyoo, koj tsis tau ua ib zaug lub siab phem rau kuv, es yog yam hais tias kuv tseem ua tau thiab, es thov koj txib kuv thiab thov koj qhia rau kuv kom kuv hloov yam kuv ua tsis tau, es thov koj tsis txhob ua li ntawd rau kuv nawb. Wb yug muaj me tub me nyuam, kuv tsis xav kom wb tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag me koj txiv. Kuv tus txiv txawm teb rau kuv hais tias, niag poj niam dab tsi cas yuav mus nyiam teeb meem ua luaj. Koj twb tsis coj li koj los sav, yog vim li cas koj thiaj xyaum mus ib tug neeg zoo li koj? Koj puas paub hais tias coj li ko ces peb txiv neej tsis nyiam no? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, txawm phem txawm zoo los kuv yog koj tus poj niam, es kuv xav kom koj yuav tau hloov thiab koj txhob coj li ko me koj txiv. Nws ntxub ntsia lub qhov muag tas toj zam tuaj rau kuv. Nws txawm hais tias nyob hauv lub tsev no zoo nkaus li nyob nrog poj dab xwb, ntshe yuav tau tawm mus lam hlwb es thiaj li tsis mob mob hlwb. Tej niag hauj lwm nyob rau tim chaw hauj lwm xwb twb nyuaj siab txaus lawm, cas los txog hauv vaj hauv tsev es yus tus niam tsev yeej tsis nkag siab yus kiag li. Yuav nrhiav teeb meem rau yus txhua lub sij hawm zoo li no. Nws txawm khiav mus lawm ces kuv hais tsis tau nws, kuv thiaj li mus hais rau niam pog thiab txiv yawg nkawd hais tias kom nkawd hais nws. Yog li ntawd txiv yawg thiaj li hais rau ib tug niag kwv yau hais tias kom mus hu nws tuaj es txiv yawg yuav noog nws. Thaum tus kwv yau mus hais los nws kuj tsis tuaj li thiab, ua rau txiv yawg mob npau taws. Ib chim tav su nws ho los noj su, txiv yawg thiaj li tuaj rau ntawm wb tsev. Txiv yawg thiaj li tuaj noog nws thiab tuaj hais nws hais tias kom nws tsis txhob ua li ntawd. Nws thiaj teb rau txiv yawg hais tias, Txiv yawg, kuv nim yuav muaj dab tsi na? Koj niag nyab ntawm no es yog ib nyuag neeg xav xav kom kuv tham hluas nkauj thiab xav xav kom kuv yuav niam yau es nws pheej txhob kom kuv yuav es nws thiaj li hais li ntawd xwb os. Cas nws txawm siv tuaj mus nkawg xaiv tuaj mus ua ib tug neeg taug xaiv li ntawd rau nej lawm thiab? Txiv yawg thiaj muab nws cem cem, txiv yawg thiaj hais tias, Me tub, kuv yuav koj niam los laus li no, kuv twb tsis tau khuv tham hluas nkauj. Hais txog kev cai txuj ci Hmoob xwb kuv twb paub deb pom ntau tshaj, tej kwv tej tij muaj noj muaj haus cia siab ntsoov rau kuv, tsis muaj kuv mus lawv twb noj tsis tsheej. Npaum li no kuv tsuas yog tsis txawj tus ntaub tus ntawv xwb, kuv twb tsis tau xav hais tias yuav mus tham hluas nkauj yuav rhuav kuv lub neej os me tub. Nej cov me nyuam tseem hluas es tsis txhob ua tej yam tsis tseem ceeb li koj, yuav tsum yoog kuv tus ua txiv ntawm no thiab teb chaws thiaj tsis hais os mog. Nws tsis quav ntsej txiv yawg hais li, nws npau npau taws rau kuv. Txawm kuv tsis hnov nws ua tus cem kiag rau kuv los kuv yeej paub hais tias nws ntxub ntxub kuv lawm. Ib me ntsis txiv yawg ntuav ntuav tag, txiv yawg mus lawm, nws txawm chim rau kuv, nws txawm hais rau kuv hais tias, Koj tus neeg ntawm ko, koj yeej ntshaw niam yau tiag tiag li no yom? Luag twb tsis tau tham na, tsuas yog neeg ua hauj lwm ua ke, ces txawm poj niam txiv neej los ua tib txoj hauj lwm lawm ces yuav tau sib pab. Tej tug lawv hais tias yus tham ntawd yog tsis muaj kas xwm xam xwb, thiaj ua ib tug neeg los mus dag li ub li no li ntawd na. Yog kuv paub mas kuv yuav muab nws qhuab qhia kiag li lawm os. Kuv thiaj hais rau nws tias, Me koj txiv, kuv thov koj tag los thov koj thiab, koj tsis txhob rhuav wb lub neej tiag tiag li os mog. Koj yeej yuav ntsib niam yau xwb los mas, koj tus neeg ntawm ko, kuv twb tsis tau tham hluas nkauj es koj yuav mus ua heev tag npaum li koj. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Yog li ntawd, kuv mam saib mus seb puas muaj tseeb li nws hais. Tom qab ntawd nws yeej tsis muab nws tej nyiaj hli los rau peb cov niam tub siv li lawm. Yog koj tsis mus taij nyiaj ces kuj hauj sim thiab, yog thaum yus mus taij kiag nyiaj, ces nws yeej hais rau kuv thiab cem dub muag txhij hais tias niag poj niam ruam, tsis muaj kev kawm ntaub ntawv, tsis txawj tsis ntse, tsis txawj khwv nyiaj, es txhua txhua yam los mus tos nws xwb, lub neej no ntshe yuav tau hloov ib tug niam tsev es lub neej thiaj tsheej li tej kwv tej tij, lub neej thiaj caum cuag tej phooj ywg. Sim neej no tej phooj ywg mas luag tej niam txiv ob leeg ua hauj lwm ib yam nkaus, es ob leeg nim los mus sib pab lub neej nim sawv sai tshaj plaws. Zoo li nws ces dig muag los yog qi muag yuav poj niam xwb es thiaj li khaws tej tug niag neeg seem zoo li kuv. Thaum kuv hnov li no haj yam ua rau kuv khib thiab kuv npau taws thiab kuv chim siab tu siab rau nws. Kuv thiaj li ua kua muag poob dawb vog hais rau nws hais tias, Me koj txiv, kuv txawm ruam thiab tsis txawj tsis ntse los twb vim yog hais tias thaum ub koj twb tsis qi muag xaiv kuv ne, koj twb rua muag pliav los mus xaiv kuv es cas tsam no kuv laus lawm no ces koj tsis xav yuav kuv es koj yuav nrhiav teeb meem li ub li no kom koj zoo muab kuv tso pov tseg na koj txiv. Thaum yog koj tsis txhob yuav kuv ces kuv yeej kawm tag txawj ntaub txawj ntawv ib yam luag tej thiab los mas, vim yog koj txoj me kev tuaj ntxias kuv es kuv thiaj ntseeg hais tias koj yuav hlub kuv, kuv thiaj muab kuv txoj kev kawm tso pov tseg lawm los mas me koj txiv. Kuv tus txiv cem kuv tshaj plaws, nws thiaj loj zog kuv cov plaub hau. Nws tshuav ntaus kuv xwb, kuv thiaj hais rau nws hais tias, Koj tsum kiag, tsis txhob ntaus kuv nawb. Yog hais tias koj tseem ntaus kuv thiab kuv muaj neej muaj tsa, kuv yeej tsis txaus siab rau koj li. Thaum no nws thiaj li ua tsis tau li cas, nws rov qab tso plhuav kuv cov plaub hau. Ua lub neej lwj lwj siab tas zog, nws yeej tsis los hauv tsev, tsis los nrog peb cov niam tub pw li lawm. Nws muab peb lub tsev zoo li ua qhua tuaj ib vog rov mus li ntawd xwb. Nws yeej mus caum nws tus hluas nkauj ua hnub ua hmo. Thaum ntej nws tseem nyiag ua xwb, thaum nws paub hais tias kuv paub lawm, nws yeej txhob txwm mus nrog ywj siab kom kuv paub hais tias nws thiab nkawd sib hlub sib nyiam npaum li cas lawm. Kuv thiaj nug nws hais tias, Kuv xav paub hais tias koj tus hluas nkauj ntawd ho zoo npaum li cas es koj thiaj li yuav ua phem tag npaum li ko rau kuv na? Nws thiaj teb kuv tias, kuv tus hluas nkauj ntawd zoo tshaj koj ib puas npaug os. Hais txog kev zoo nkauj los yeej zoo dua koj, hais txog nws txoj kev txawj ntse los yeej ntse dua koj, yeej muaj nyiaj thiab txawj khwv nyiaj tshaj koj. Yog hais tias tau nws, kuv lub neej yeej tsis nco ntshaw leej twg lawm. Ua neej nrog koj es kuv thiaj li ua lub neej lub siab muaj kev khis rhe hais tias tseem tshuav ib yam dab tsi uas kuv lub neej tsis tau zoo siab puv npo. Kuv tu tu siab rau nws hais tias ua cas txoj me kev sib hlub es twb sib sib hlub thiab los sib tau, thaum sib tau los es twb sib sib hlub thiab nws ho mus muaj tus tshiab es cas nws yuav ua phem tag npaum li no rau yus, es yuav mus hais thiab tshawb txhua txhua lo lus phem los mus hais kom yus tu siab, kom yus lub siab txias zuj zus rau nws xwb. Yog li ntawd kuv thiaj kav liam, kuv kuj yeej tsis mus qhia rau kuv niam thiab kuv txiv tej neej tsa. Nws thiab kuv wb ua lub neej sib uv nyob zoo li ntawd los tau tsib rau lub hlis tom qab ntawd, thiaj li ua rau nws saib zoj hais tias yog tsis nrauj kuv ces ntshe nws yuav tsis tau nws tus hluas nkauj ntawd, vim hais tias nkawd ob leeg los yeej ua hauj lwm ib yam nkaus. Thaum nws yuav kuv lawm, thaum nws yuav nws tus hluas nkauj ntawd lawm ces ntshe lub hauj lwm yuav poob thiab. Yog li ntawd, nws thiaj li muaj ib hnub nws txawm hais rau kuv hais tias kom wb cia li sib nrauj zoo zoo xwb es wb nyias mus nyias, tsis txhob mus hais tej laus. Yuav tuaj zov ntuj teb tag hmo, tsis muaj leej twg yuav khoom tuaj mus hais tej plaub zoo li wb tej ntawd, es kom wb cia li los sau ntawv nias tes sib nrauj. Kuv tus txiv siab phem tshaj plaws, nws cia li ua tau ib daim ntaub ntawv los yog npas thwv hais tias kom cia li los mus nias tes hais tias wb sib nrauj wb yeej yeem wb. Ces nws muab tsab ntawv coj los rau ntawd kom kuv cia li los mus nias tes xwb. Nws ua heev rau kuv ces kuv los kuj ruam thiab. Kuv xav tias ntshe yog li nws hais thiab. Kuv thiaj li los mus xi npe nrog nws tag. Kuv xav tias lub neej no sib dhuav heev lawm ces thiaj los mus xi npe. Kuv thiaj hais rau nws tias, me koj txiv, sib hlub los txog txij no, wb lub neej pib nyuam qhuav pib muaj cuab yeej cuab tam me ntsis cuab taw li no, tab sis koj twb ho muab kuv tso li ko, koj yuav nrauj kuv cuaj kaum los koj tsis tseev, koj yuav kom kuv cia li nias tes ces me koj txiv, kuv mam li nias tes li koj txoj kev ntshaw nawb mog. Ntshe wb yeej tsis tias ntawd pem ntuj los yog txij nkawm, wb yeej yog yeeb ncuab xwb es wb thiaj rov los sib tsis ib ntus kom them tag nuj nqis ces nyias yuav rov mus nyias os me koj txiv. Yog muaj ib hnub twg koj ho xav txhij ntxim txhua es koj ho tsis yuav koj tus hluas nkauj los peb cov niam tub yeej tseem yog koj tsev neeg, kuv yeej tseem yog koj tus poj niam os mog. Tab sis yog koj yeej ho xav txhij ntxim txhua lawm no los thov kom koj lub neej tom ntej no zoo zoo raws li koj lub siab xav, kom tag tshiab khiav li paj hmab paj ntoo os mog. Thaum no kuv thiaj li xi npe rau nws tag ces kuv thiaj mus tom txiv yawg nkawd. Kuv thiaj mus hais rau txiv yawg ces txiv yawg thiaj li muab wb hu ob leeg mus. Txiv yawg hais tias yog ua li ntawd mas tsis tau, ua li cas nws yuav mus vwm rau nws tus hluas nkauj tag npaum li ntawd. Kuv no twb yog poj niam ib yam, twb nyob muaj neej muaj tsa. Txawm kuv tsis txawj ntaub txawj ntawv li nws ces ntawd los nws yeej pom ntsoov thaum ub nws yuav kuv lawm ne. Ces kom wb cia li ua neej kom kawg, wb daim ntawv ntawd ces txiv yawg yuav muab dua hlawv pov tseg xwb no. Nws ua heev, nws yeej tsis kam, thaum no mas txiv yawg yeej hais tsis tau nws li thiab. Ces thiaj li kav liam li ntawd na. Ces kuv thiaj li hais tias lwj siab dhau lawm ces cia tu nra rov qab los ua neej dai kuv niam lawv xwb. Thaum no kuv thiaj li hu xov tooj tuaj mus rau kuv niam nkawd, ces kuv txiv kuj cem cem kawg, kuv txiv tsis txaus siab rau nws. Kuv txiv hais tias kom nws cia li yuav kuv kom kawg xwb, tsam no kuv lub neej twb zoo li no tag es nws ho muab kuv tso li no mas tub qaug kuv txiv dhau heev lawm. Yog li ntawd kuv tus txiv ntawm no thiaj li cem hais tias nws yeej paub kawg, qhov kuv txiv tsis kam ntawd yog kuv txiv xav tau nyiaj xwb, ces nws mam li xa nyiaj kom txaus nkaus li kuv txiv txoj kev ntshaw, tsuav nws dim kuv Vim hais tias kuv txiv tus ntxhais los ruam li ruam, los yuav nws ces coj tau lub niag cev los rau nws nkaus xwb, es twb tsis muaj ib yam dab tsi los mus pab nws kiag li. Thaum nws muaj tus tshiab mas nws cem yus cuag nkaus li yus cia li los mus thawj nws xwb. Chim rau kuv tus kheej tas zog hais tias cas thaum ub yuav ua lub niag siab muag ua luaj, es nim nrhiav txoj me kev lwj siab los mus rau yus, tseem kis los mus rau yus niam yus txiv, yus cuab xeem neeg, yus caj yus ces thiab. Es ntshe yuav tau los ua ib tug niag poj nrauj rau teb rau chaw hais. Tu kuv siab kawg, kuv los tu kuv cov nra, kuv quaj quaj. Nim muab tej me khoom sib faib, es tus me tub rau nws, tus me ntxhais rau kuv, es tus me tub cov khoom khaub ncaws ces yuav muab tais nyob, es tus me ntxhais cov ces yuav muab Zuag nrog kuv mus. Cas nim yog yav tag los luag tej xwb es zaum no yuav yog yus ib sij huam xwb twb yuav ua poj nrauj tiag tiag. Tu kuv siab mas nws cem hais tias tsis txhob nco nco kuv, thaum kuv tsis tshuav txoj kev hlub koj lawm koj quaj li ko los tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm, kav tsij mus tsuag tsuag kom ploj hauv kuv lub tsev no, kuv yuav raws cheb vij sob vij sw mus, kuv yuav raws mus tos tus tshiab los nyob. Tsis txog koj yuav mus quaj tag npaum ko. Kuv thiaj li tu tsuag tsuag kuv cov nra tag, ces nws thiaj li mus txais nyiaj tau li ntawm 30 lab xa kuv. Nws thiaj muab cov nyiaj ntawd xa rau peb ib tug kwv tij xa kuv mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ua tsis tau li cas, thaum wb ob leeg twb ho los mus pom zoo niam tais sib nrauj tag lawm ces tsis muaj leej twg yuav hais tau li cas thiab. Yog li no, kuv ram los ua lub neej dai kuv niam thiab kuv txiv lawv los ua ib tug niag poj nrauj. Tu tu kuv siab rov los nyob tej qab vaj tsib taug, tej zej tej zog thaum ub tseem yog niam thiab txiv ib tug ntxhais es tej me Hmoob tuaj mus ncig saib tuaj mus tham yus, kho kho kuv siab tas zog. Kuv tej me phooj ywg tej muj lawv nim mus ua neej tag mus kawm ntaub kawm ntawv siab siab tsis ua lub neej poob qab zoo li kuv. Kuv los txog ces kuv ob tug nus lawv thiaj li hais tias lawv muaj poj niam thiab muaj me tub me nyuam coob coob ces tsam tsis sib haum rau kuv tej nyab. Tej nus tsis cem los ho yuav muaj teeb meem rau tej nyab ces cia nkawd mus kaw ntoo los ua ib lub niag tsev me me rau wb ob niam tub nyob dai kuv niam lawv. Thaum no mas los ua lub neej tu siab tshaj plaws li os tsoom me viv ncaus. Sim neej no los ua lub neej xwb, noj los tsis qab pw los tsis tsaug, lub me kua muag ces nrog yus txhua txhua lub sij hawm. Ua lub neej noj hno ntxuag kua muag tiag tiag li zaum no yog yus ntag. Yog li no, tam sim no wb ob me niam tub twb los nrog kuv niam lawv nyob tau muaj xya yim lub hlis no lawm. Es kuv tus txiv ces thaum wb sib nrauj tag nrho kuv los tau yuav luag muaj ib lub hlis xwb nws twb mus yuav kiag nws tus hluas nkauj ntawd lawm. Sim neej no chim siab tshaj plaws li os, ua cas kuv tus me txiv, koj nim yuav kuv los koj hlub tsis kawg es koj yuav yuav kuv los tso pov tseg ua tus dab tsi os me koj txiv? Kuv hais rau koj hais tias kuv los ua koj ib zaug poj niam, es koj nim hlub kuv tsis kawg, koj nim muab kuv coj los rhuav tshem rau kuv lub neej piam sij tag li no. Niaj hnub no kuv yuav mus yuav tus neeg hluas los kuv yog ib niag poj nrauj luag tsis yuav kuv lawm. Kuv ho yuav mus yuav tus laus los luag muaj ib co me nyuam, kuv muaj ib tug me nyuam, yuav ua niag poj nrauj, yog nrauj los mus sib sau es tej me tub me nyuam yuav zoo li cas? Chim kuv siab kawg nkaus los ua tsis tau li cas. Kuv me koj txiv, tiam no es koj yog tus txiv neej ces cia koj tsim kuv nawb mog. Yog hais tias lwm tiam tseem muaj tiag tiag, kuv yuav thov los yog tus txiv neej ib yam li koj es kuv yuav los tsim koj pauj thiab, seb ho yuav mob koj lub siab npaum li cas os me koj txiv. Kuv tsis pom qab yuav piav li cas thiaj zoo kuv lub siab, tab sis kuv yeej qhia tau hais tias kuv zoo nkaus tus neeg tuag tsis tu siav los yog vim koj ib leeg xwb. Ib tsoom me viv ncaus thiab tsoom phooj ywg, nej cov twb mus ua lub neej ho sib sib hlub lawm los thov kom nej sib sib hlub. Cov ho mus ua lub neej tsis sib hlub los ntshe yog tim yus tsis txawj cob, tim yus ho ua yooj yim dhau heev lawm, es nws thiaj li dim yus mus ua ib lub neej nyob kaj siab lug li ntawd lawm. Sim neej no kuv los txog rau qhov twg los kuv yeej nyuaj siab ua lub neej noj hno ntxuag kua muag xwb tiag tsoom me phooj ywg. Niaj hnub nim no yeej muaj tej hluas nraug nyob qhov txhia chaw uas yog yawg nrauj thiab yawg ntsuag tuaj mus tham kuv los kuv yeej tsis nrog lawv hais lus. Kuv tsuas hais tib los rau lawv tias kuv txoj kev nyuaj siab tseem tsis tau kaj, es kuv tsis tau npaj siab yuav pib lub neej dua. Kuv tsis paub hais tias nyob rau tom ntej no ua li kuv ho yuav ua li cas ntxiv los kuv ho yuav npaj lub neej tsis npaj lub neej qhov no kuv tsis paub. Tab sis kuv muab xav los lawm, zoo nkaus li lub neej txoj kev nyuaj siab, nws muaj ntau thiab muaj loj ua rau kuv ntshai, kuv tsis xav npaj lub neej lawm. Yog li no, thov hais rau ib tsoom me viv ncaus uas tseem tsis tau muaj lub neej hais tias, yog hais tias nej thiab nej tus hluas nraug sib hlub es los sib tau lawm los haj yam yog ib qho zoo es sib sib hlub, tsis txhob zoo li kuv nawb mog. Ho yog hais tias nej thiab nej tus hluas nraug sib sib hlub ho tsis sib tau, ho plam dhau mus ua kob nag tshauv nag tshav ntuj lawm xwb los ho tsis txhob tu siab thiab mog. Yus yog niam thiab txiv ib tug ntxhais ces yus txawm yuav tso hluas nraug mus lawm, ib xyoos no xya yim cuaj zaug los tsis muaj neeg paub, txoj me kev nyuaj siab tsis muaj neeg pom nawb mog. Ho yog zoo li kuv no, mus ua lub neej dhau ib zaug los lawm ces koj txawm yuav ua zoo nkauj npaum li twg los yus lub niag npe poj nrauj ces ris rawv ntawm nraub qaum tsis poob, ho yus lub niag koob meej phem ces lo rawv ntawm lub niag hauv pliaj tsis ploj mog. Es ab tsij ua niam thiab txiv ib tug ntxhais zoo, ab tsij yeej meem ua ib tug hluas nkauj kom tsim nyog. Txiv neej lub siab txoj kev tsim yeej tsis tag pab tsis txhua tus, tab sis yog yus txoj hmoo tsis zoo es yus mus ntsib tus neeg uas nws muaj lub siab tsis zoo, nws muaj lub siab coob siab ntau zoo yam li kuv tus ntawm no, ces ib tsoom poj niam sawv daws, yog nej tau lub neej zoo li no yeej muaj kev tu siab tshaj plaws li, los ua tsis tau li cas mog. Es yog li no, kuv kuj thov txim ntau, tej zaum cov mloog feem coob yuav xav tias kuv yog ib niag poj niam ruam heev, muab tsis tau hauv paus hauv ntsis, muab nram ntej nram qab coj los piav ua tab ua tau xwb los kuv yeej tsis xav li cas, vim qhov tseeb kuv yeej yog ib niag neeg ruam tiag. Es yog li no, kuv zaj neej neeg ces thov muab hais los xaus tso tseg txij li no xwb. Yog li no, kuv kuj thov ua tsaug rau koj tus viv ncaus thiab mog. Tej zaum kuv twb ho tsis tau muaj lub neej ces koj muab tuaj rau kuv piav los kuv twb tsis paub txog txoj kev ntsis siab ntawm ib tug niam tsev, es kuv thiaj muab piav ua tab ua tau tsis txhij tsis txhua raws li koj lub siab nyiam thiab los thov zam txim ntau nawb mog. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyob rau tom ntej no koj muaj dab tsi los koj tseem yuav pab muab cuam tuaj rau kuv, tuaj txhawb kuv thiab. Koj hnov thov foom ib lo lus kom koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau koj tus me nyuam xwb mog. Txawm li cas los xij peem ua lub neej xeem raws txoj hmoo mus es tsis txhob tu siab thiab xav rau luag lwm tus thiab mog. Yog li no, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, kuv thov nej tsaug uas nej kuj soj qab taug lw nrog kuv mloog txoj ntawm no los xaus tso tseg txij no xwb. Thov ua nej cov tau mloog mus lawm, kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav tau yam twg kom tau yam ntawd xwb. Es peb mam li ho sib ntsib dua rau zaj tshiab tom ntej no, ua tsaug.